virus, bakteri, atau mycoplasma, atau chlamydia, atau Bordetella pertussis. Kemudian jika rhinosinusitis akut, itu bisa berasal dari penyebabnya adalah virus, atau bakteri, atau alergi. Ekserbasi akut dari COPD, tadi PPOK, bisa berasal dari bakteri, atau bakteri itu misalnya bakteri Haemophilus influenza, atau pneumococcus, dan Moracella catarrhalis. Kemudian treatment atau pengobatan sputum di klinik ini, kalau untuk demam biasa, ya bisa dilakukan influenza, bronkitis, rhinosinusitis akut, kemudian juga ekserbasi akut juga bisa diberikan. Kemudian prognosisnya ini biasanya sembuh sendiri kalau untuk yang demam biasa. Kemudian kalau untuk influenza ini secara umum baik, tapi bisa mengancam pada orang dewasa pada penyakit yang dasar yang dialaminya. Kemudian kalau untuk bronkitis akut, ini prognosanya pengobatan secara simptomatik, yaitu pengobatan batuk menjadi batuk yang kronis. Kemudian untuk prognosa dari rhinosinusitis akut ini kita lihat atau kita cari agen dari alerginya yang menyebabkan batuk itu sendiri. Serta kalau untuk exacerbasi akut dari COPD, ini prognosanya letakkan pada beberapa kasus pengobatan. Ini adalah terapi gejala batuk. Assessment kita melakukan gejala batuk pada pasien, ya kita singkat dengan WHAM. Ya, kita kaji siapa pasiennya, kemudian kita lihat usianya berapa, jenis kelaminnya, ya, dan kemudian seperti apa deskripsi gejalanya, apakah memang tadi batuknya ada berdahak atau ada bunyi wongki atau ada hal atau batuknya kering, ya ini bisa kita lihat kaji untuk W ini. Kemudian berapa lama sih gejala yang telah dialaminya, ya, kemudian langkah-langkah ketika sebelum ke pelayanan kesehatan apa yang sudah dilakukan sebelumnya. Kemudian barangkali kita tanyakan juga medication being taken-nya atau adakah obat lain yang dikonsumsi rutin ketika pasien tersebut batuk. Kemudian ada yang namanya juga AS method, yaitu age atau appearance, yaitu kita kaji usia dan kondisi umum pasien, kemudian self S-nya atau self or someone S, apakah pasien itu datang sendiri atau mengalami sendiri atau orang lain memang yang akan kita terapi, kemudian M-nya medication, obat yang biasa dikonsumsi rutin, barangkali tadi menggunakan obat-obat hipertensi, ya, kemudian E-nya extra medicine atau obat yang diminum untuk mengobati gejalanya, ya. Kemudian juga time persistingnya, berapa lama sih gejala telah dialami, tadi kan kita lihat ada batuk akut, subakut, ya. Kemudian juga historinya, riwayat gejala pasiennya, kemudian O-nya other symptomnya, apakah ada gejala lain. Nah, apakah gejala lain yang mungkin luput dari perhatian pasien. Kemudian D-nya danger symptom, gejala yang menjadi tanda pasien harus dirujuk ke dokter, apakah ini gejala tadi harus dirujuk ke dokter atau ke rumah sakit. Dan ini adalah tata laksana batuk. Jadi tata laksana batuk ini kita lihat, kita kaji dulu terdapat gejala, apakah terdapat gejala lain selama batuk, ya, selama batuk. Jika ada gejala lain selama batuk, ini kita rujuk. Jangan sekali-sekali kita mengobati. Nah, kedua, jika kalau memang kita tanya tadi berapa lama durasi batuk yang sudah dialami oleh pasien, jika lebih dari 3 minggu, ya, jika lebih dari 3 minggu, nah 3 minggu kita lakukan rujuk, ya, kita rujuk kepada rumah sakit atau vaskes terdekat. Kemudian jika kurang dari 3 minggu, ini klasifikasikan apakah batuk ini produktif atau non-produktif. Nah, jika non-produktif, ya, ini kita kaji juga, kita lihat juga apakah onsetnya mendadak atau serangannya tiba-tiba. Ya, kalau memang serangannya tiba-tiba, ya, kemudian ini adalah gejala yang berhubungan, apakah batuk tersebut ada berhubungan dengan infeksi. Kalau terdapat gejala
ya, terdapat gejala, kemudian ini dilakukan pembersihan tenggorokan. Kemudian kalau kemungkinan infeksi karena virus, nah ini juga harus di-refer. Kemudian kalau tadi yang terdapat gejala pembersihan tenggorokan, kita lihat adakah faktor pemicu. Terdapat faktor pemicu atau tidak. Kalau ada, hindari faktor pemicu tersebut dan tidak perlu diobati, tapi kita hanya menyarankan untuk melakukan atau menghindari faktor pemicu tersebut. Tapi jika tadi didapatkan tetesan atau pos nasal, ini dapat diterapi atau swamedikasi. Kemudian kalau tadi ini yang jika pemicu tadi tidak dapat faktor pemicu, tidak didapat faktor pemicu, ini bisa diobati tapi dirujuk langsung, tapi rujuk jika memang ada gejala yang berlanjut atau gejala tersebut menetap atau tidak sembuh dengan terapi swamedikasi. Nah, untuk kalau yang tadi, kalau onset-nya atau serangannya tiba-tiba yang bersifat periodik, yang tidak bersifat periodik, kita kaji lagi apakah memang adanya gejala alergi. Ya, kalau memang ada gejala alergi, apakah terdapat keluarga yang asma, ini faktor genetik. Kemudian kalau memang ada asma, ini memang kita sarankan untuk refer atau untuk dirujuk. Tapi kalau tidak, ini biasanya kita obati dengan swamedikasi, namun dipantau 4-6 minggu. Kalau memang gejalanya masih tetap dan tetap berlanjut, tidak ada perubahan, ini dirujuk. Nah, kalau memang tadi periodik tadi kalau tidak ada bersifat periodik tadi, kalau pembersihan tenggorokan ini jika baik itu, jika tidak baik itu postnasal, ini kembali dilakukan terapi, tapi kalau tidak itu adalah tadi kalau yang tadi non produktif, jika pasien tadi pasiennya produktif atau kita lihat apakah wardahaknya atau sputumnya, kalau terdapat berlendir ini pasti terdapat gejala infeksi. Terdapat gejala infeksi, jika sputum berwarna, kemudian gejala tersebut ya, kalau memang tadi gejala yang melemahkan, ya ini yang jika melemahkan ini kita rujuk, tapi kalau tidak kita bisa lakukan atau kita swamedikasi. Kemudian jika sputum tadi terdapat darah, ini harus segera pasien tersebut dirujuk ke Pasienkes. Nah, terapi gejala batuk pasien ini adalah ada obat batuk ekspektoran atau guaifenesin, ya ini biasanya digunakan untuk anak lebih dari 6 tahun, kemudian kemungkinan efek sampingnya tidak ada, kemudian juga interaksi obatnya juga tidak ada, pasiennya juga tidak ada, kemudian juga untuk wanita hamil dan menyusui juga bisa diberikan. Kemudian kalau untuk menekan batuk atau kodein, ini diberikan untuk pasien yang berumur lebih dari 18 tahun. Efek sampingnya kemungkinan adalah sedasi dan sembelit. Kemudian interaksi obatnya ini adalah meningkatkan sedasi dengan alkohol atau analgetik, opioid, dan kemudian dengan ansiolitikis, dengan hipnotik dan antidepresan. Kemudian juga pasien dengan asma, kemudian hindari pada usia kehamilan 3 trimester. Kemudian kalau untuk dextrometorphan ini adalah atau polkodin atau ini digunakan untuk pasien dengan usia lebih dari 6 tahun. Kemudian juga kemungkinan dari efek sampingnya adalah sedasi. Kemudian untuk dextrometorphan atau antihistamin ini bisa diberikan untuk pasien yang lebih dari 6 tahun. Kemudian biasa untuk efek sampingnya mulut kering, sedasi, dan sembelit. Kemudian untuk interaksi obatnya juga jangan diberikan bersama dengan alkohol. Kemudian untuk glukoma atau pembesaran prostat juga ini pasien harus dirawat.
penata laksanaan terapi tujuannya tentunya kita ingin menghilangkan gejala batuknya sendiri, kemudian juga menghilangkan penyakit atau kondisi penyebab batuk. Strateginya terapi adalah tadi kita menggunakan obat-obat antitusif atau ekspektoran, kemudian menggunakan obat sesuai dengan penyebabnya dan menghentikan penggunaan obat penyebab batuk.